40 lat minęło jak jeden dzień. Na drugie tyle przygotuj się. A może i na trzecie, ktoś to wie. Buty! Sprawdzi się za buty, pojeździ śmieje na buty, na wysokich oczach za buty, hausa sasa. Będziemy chodzić w takich butach, zmieniamy sklepy i chcemy je. Buty, sprawdzi się za buty, pojeździ śmieje na buty, na wysokich oczach za buty, hausa sasa. Za cicho, jeszcze raz. Buty, sprawdzi się za buty, pojeździ śmieje na buty, na wysokich oczach za buty, hausa sasa. Będziemy chodzić w takich butach, zmieniamy sklepy i chcemy je. Buty, sprawdzi się za buty, pojeździ śmieje na buty, na wysokich oczach za buty, hausa sasa. Dla mnie to wszystko odchodzi dziś. Demonstracja kobiet, demonstracja Spice Girls. Masz buty, ma, chodzi w dresach, chodzi, szyje go na szyję, jest pana, jest. Nie będę płacił za reklamę, mam to wszystko gdzieś. Nie będę nosił takich butów, mam to wszystko gdzieś. Upchajcie się z waszą modą, mam to wszystko gdzieś. XX świat jest do niczego, do niczego, do niczego, do niczego, do niczego. Z sokiem. Dlaczego to pani pije sokiem? Jest kobietą, dlaczego ten pan pijemy soku? Bo jest mężczyzną, szoku, toku. Pani sok, ten pan bez, pani sok, ten pan bez.
można było kapitalnie, idealnie, żeby można było już po prostu. Cza-cza! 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 Kapitalne stepowanie, cza-cza! Idealne stepowanie, cza-cza! Kapitalne stepowanie, cza-cza! Idealne stepowanie. Gdyby można było kapitalnie, idealnie, żeby można było już po prostu. Cza-cza!
Widok jego ryja zabija. Widok jego ryja zabija. Jak nie gości. A ja Nowotkołstem gdzieś tam było. Ale nie, oni są dobrzy, kurwa. Jego się 50 lat i on nie ogarnia. Ale ja musiałem już go wygrać w takim stanie. Kurwa, nie wiesz, jak to sprzęta?
Gdzie jest woda? Całe miasto na chodzie,
Chciałbym żyć w samochodzie, chciałbym jak w samochodzie. O tak. Polskę żyje, bo będzie cierpię. Polskę żyje, bo będzie cierpię. Polskę żyje, Polskę żyje, Polskę żyje, Polskę żyje. Chciałbym żyć w samochodzie, chciałbym jak w samochodzie. Chciałbym żyć w samochodzie, chciałbym jak w samochodzie. O tak! O tak! Przypominam, że po prostu obchodzi w tym roku 30-lecie działalności. Brawo! Jo, my to pociągniemy wspólnie teraz. Nowoczesny, kubity! Bo się stara mocno, zamocony jest. Żona siedzi w domu i ma wszystko gdzieś. Wie co straty głodny, nie ma co gdzieś. I się zdenerwował i żonę zbił. I tylko zada się, to zostaniesz już na dnie. Jeśli ona wciągnie w ciebie to, wtedy koniec klapa, samo zło. Na początku dobrze, potem myślę. Każdy o tym dobrze, każdy o tym wie. Żona bije męża, mąż o tym nie wie. Każdy o tym dobrze, każdy o tym wie. Jeśli tylko zadasz się, to zostaniesz już na dnie. Jeśli ona wciągnie w ciebie to zostanie wtedy koniec klapa, całe zło. Odmieniło się, żona rządzi mężem, mąż jest na dnie. Nowoczesne kobiety wiszą w kobiecie. Lepiej nie daj nigdy, nigdy nie daj się. Jeśli tylko zadasz się, to zostaniesz już na dnie. Jeśli ona wciągnie w ciebie w to, wtedy klapa, kurwa, koniec, samo zło. Oh,
ciągle jest jak stary Klausen. To niech będzie mózg. Przyjechali do mnie gościu prosto z Ameryki. Świat idzie, tysiące róż, tysiące kwiat, a może kolorowy świat. Kasio masz, to ty masz, Kasio masz, to ty masz, Kasio masz, to ty masz. Wygra to karty, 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 wygra to... Hej! Dziękujemy serdecznie grupie po prostu, a za chwilę przed wami zespół The Hackenkreuz w repertuarze zespołu Dr. Hackenbush.